Анжелика Елфимова. Рака да сакар. Коркӧ ӧтчыд аддзӧ рака, туй вылын туплясьӧ сакар. Прамӧй сакар, рафинад. Рака лоис ок и рад. Талун юа юмов чай, куим стӧкан, кружка дай. Быдӧн пета кильчӧ вылӧ, чурскӧмӧй мед кылас ылӧ. Кырныш суседлӧн кор аддзас, завидисла, потас гачыс. Катша локтас юик кості: «Ме пӧ сакарторсӧ вошті!» Мый он аддзы, ставыс сылӧн, быттьӧ ӧтнас олӧ вылӧ. Тадзи рака сакар дорын ачыс аслыс кравзіс гора. Шуасигас эз и казяв, кыдзи муыс гӧгӧр вазьыс. Кымӧр локтіс, зэрӧн койис, рака дорын гуран лоис. Гашкӧ, ӧнӧдз ассьыс сакар корсьӧ гуран пиысь рака.